think I know who will help us beat Sal's face in this time. Some bikers would like to work with anyone who pays the money. So, well, you got the idea already, eh? I think these idiots need someone to lead them. Of course. Give it a guess who will be that leader. Shit, and what is the plan? The bikers will try to find Sal's men themselves when you pick them from their place. Just help them with what happens next. Fella, you came on behalf of Mr. Sindaco, you know our task. Shouldn't be hard, I guess.
Ha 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 ha